Sir Animesh Debbarmano puilano ani khakchangma tei hamjakma tei chobani chibai. Aboni yagulo teibo phai sokpaijak chini TTAADC hapangni Honorable EM, tai norokni joto bai hamjagwi chongjak norokni khasuksa tei chini jotoni khasuksa chini ata Boboranjan Reang nobo belai belai khe khakchangma tei hamjakma kupulung tei chobani chibai. Aboni yagulo taibo phai sokpaijak chini TTAADC hapangni Honorable EM, chini kwbangma chwla dol tongo, kwbangma chwla rok chini EM tongo, phiyaba chwla rok bisingo khoroksano chini je borom gwnang je bwrwini phano phunugwi choba khlai tongo chini bubagrani samlio tongwi chini borom gwnang je Dolly Reang, bono bo belai kheno hambai tei khakchangma tei chobani chibai. Aboni yagulo teibo tongo chini amchaini leader, chini TF ni Vice President Mister Raghunath Reang, teibo tongo chini TF ni President Mister Lal Rothara, teibo tongo chini oro chini Jampui Sub Zonal ni Chairman Mister Jirsang Jila Reang, teibo phai sokpaijak chini TWF ni adongjwk, Missus Suborna Kisa, tei joto chini dignitaries rok, borokno puilano ani khulumma tei chobani chibai. Thajingo chini borom gwnangjwk belai kheno important message ri thangkha, kha khlaio norok jotono bujikha. Tei chini borom gwnang president bo sai thangkha, chwng tangwi Tipra Motha khlaina nangkha. Kwbangma party chwng khlaikha. 70 years o chwng joto party khlaikha. CPIM khaikha, Congress khaikha, BJP khaikha, Trinamool khaikha, kwbangma party khaikha. Phiyaba tini chwng tangwi Tipra Motha khlaina nangkha. Puilano Ishwar belai kheno hambai ma rwo. Tangwi hwnkhe Bible o swijak tongo, basijak borokno, buibai norjak borokno Ishwar belai khe khairokjago. Omo hai kheno chwng tini satokjakma bangmani nugwi chini bubagrano Ishwar omo hai khe phan rwi rohorkha, thangdi, nini dophano chapidi, nini dophano phiyokna bagwi nwng o hani bugra wngwi bwchaui o bring poroi wngjak eba kaklaijak swkak dophano chabwi o dophano mukti rwnai. Aboni bagwi tini o jorao Ishwarno belai kheno hambai ma rwo, bubagrano belai kheno hambai ma rwo. Chwng 19 tribes, Debbarma, Reang, Jamatia, Koloi, Kaipeng, Mizo, Dalong, Kuki, Mog, Chakma, kwbangma je chini 19 tribes tongo. Chwng tabuk thansa wngkha. Thansa belai kwrak. Kokno tongo, unity is strength. Chwng jephuru kwrak tong hai khe, chwngno kebo tei chini rights, chini land tei kebo sek maya. Ang bai kokno tongo, thansani phan, je thansani phan, o phanno rangni phan phan paiya. Abo chwng last ADC election o chwng proman rwkha. Thansa tamoni hin. Chwng sai mano, tabuk chwng BJP rokno chwng sama khwnao. World ni largest party hwnkhe BJP party. Chwng chini BJP neta rok sama khwnao. World ni largest party hwnkhe BJP party. Hini borok sa. Phiyaba ang sanani muchungo tini Tripura hao chwng joto 19 tribes united wngmani bagwi world ni largest party tini Tripura ni smallest party Tipra Mothano tini borok mechen maliya. Abono chini thansani phan. Abono chini thansani phan. Aboni bagwi ang taibo sanani muchungo. Chwng jotono income khlaio, kebo na kebo business khaio, kebo na kebo government job khaio, kebo na kebo kunu jaga business khlai rang income khai chwng kaham kaham nok tango, kaham kaham gari paio. Phiyaba amo bai chini justice manya. Chwng tini uansukna nangnai, kokni bising kok, ang tini kuai bagan khaiwi ang crorepoti wngkha. Kokni bising kok. Jekunu business khaiwi, job khaiwi ang crorepoti wngkha. Ang tini Mercedes gari paikha. Ani Mercedes gari paiwi ang tini chini hani rajdhani Agartala o thangwi ani o Mercedes gari no wanjwi bosongni dukan bisingo ani gari no park khlaikha. A jaga o wanjwi nono sanai, "Ei, ekhane na, oi gari sorao, sorao, sorao." Aphuru nini bwkha bahai ma tongno? Nini Mercedes gari ni dam 1 crore, lakhs and lakhs. Phiya ba khoroksa kuai phathai phalnai bwskango nwng gari park khaimani se just 5 minutes bagwi nwng gari park khaina jaga rijagwi. Abo total injustice. Chini hao tongwi chini odhikar maya. Chini hao tongwi chini rights maya. Aboni bagwi chwng tini Bharatni Songbidanni mutabek chini bubagra, chini ha, chini sason, chini ha, chini odhikar wngnani bagwi chini Greater Tipraland separate state chini bagwi sanwi tongo. O jorao bo omok jat, bo omok dhormo khaio, bo omok neta, bo omok party khaio, omtwi hinlaiwi chwng tongmung jodi thansa khe bebak chini ha ni je odhikar tongmani chwng phirok mannai. Chwng chini Raja bongso rok, 19 tribes, chini je Tipra hao tongmani. Chini bubagra chwngno amsike chabwi kwlangkha, just sak sakno recall khainai. 184 king bai swnamwi kwlangjak o hani bwsarok, obo joto. Chini Tripura hao Nirmohon, Ujjayanta Palace, kwbangma chini history kwlang thangkha chwng. Omo hai history kwlangma kaham kaham je chini tongthai, chini srithai kwlangmanai, kuno hao raja kwrwi kho. Phiya ba tini chini hano buini bwsarno chwng maya nangmani bagwi twrwk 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 chini hani bung swkangmakha. Tini hoku twisana Dumasar swnamkha. Tini thalik twisana Kolasar swnamkha. Abai kwbangma kwklai change khlai. Abo khlai chini kwbangma chini chamung sekha, kanmung sekha, rwchapmung sekha, mukumu sekha, hukumu sekha, bebak sekha chini tini chwngno tolao khiklai rwkha. Gabon bai tini chini 184 jona raja ni bongso. Tini 186 king. Democracy o king kwrwi, phiya ba chini king no chwng borom rio, jeta chini raja ni bwthwi. Chini buphano chwng borom riya khe sa borom nai ba. Chini buphano chwng borom riya khe sa borom nai ba. Aboni bagwi tini chini bubagra je chwngno phiyoknani bagwi bo tini sapung hopung bini sak hamya karwi phano bo tini choba khlai tongo. Bubagra khna khna norok thanai jora bo jephuru ILS hospital o jephuru admit phuru bo tamo sa. Kaisa aboni pore bo program bo samani tong khub ang bwkha nangjak. Tamo sa, ano hamrinani bagwi kuno pharmacy dukan bithi man glak. Ano hamrinani bagwi bithi nokni thani si. Norok jebo thansa khe united kha khe, norok thansa khlai chini o hani bai khorang tisa kha khe, chini somaj ni bai khorang tisa kha khe, o hani bai choba khlai kha khe, ang sikana ani sak sori hamwi thang. Obo sa ani bithi, obo ni chini bubagra uansuk. Phiya ba tini bubagrano buini dopharok rang bai paina naikha, pai manya. Ain bai thokina naikha, thoki manya. Kok bai mechina naikha, mechini manya. Takhe tam khaikhe bubagrano, bubagra, nwng Nirmohon Sahati phirogwi, Ujjayanta Palace thani phirogwi, tobo nwng Greater Tipraland ta sandi. Haikhe sa bubagra. Bubagra tam reply rikha, ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मुझे सिर्फ अपना लोगों के लिए अधिकार चाहिए, पॉलिटिकल राइट चाहिए, फंडामेंटल राइट चाहिए। Omo se chini bubagrani reply. Ka omo leader chwng bono mankha ba? Amoni bagwi tini o jorao chwng joto united wngwi, bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo BJP khaio, bo IPFT khaio, bo Trinamool khaio, omtwi hinlaiwi ani borok joto, tamo Biju, tamo Darlong, tamo Debbarma, tamo Koloi, tamo Rupini, tamo Jamatia, tamo Halam, tamo Kuki, joto chini ani tribes thansa hwnkhe chini bebak odhikar chwng phirok manphinai, o hao chwng joto Tiprasa hinwi sinijagwi chini hao chwng thangwi manphinai. Obo chini naharmung nani. Ano tini bubagra sai, one last fight. O one last fight ni meaning kwbangma tongo. Kwbangma borok confuse wngjago. One last fight mane tamo? Tei ki o one last fight o no tong jodi kwplai khe hwnkhe, norok tei dophani bagwi choba khlai glak da. Kogo tongo, exam rwphuru chwng khawari porikha hwnkhe chwng ang 80% above manai exam o. Ang thik ang bwkha rwi pori hwnkhe ang 85% above man. Da tu je ang just pass wngdrop porinai, just pass wngdrop mankha. Omo khe tamo je chwng bwkhao chongkha, one last fight chwng kwplai khe o dophano chwng phiyok sinai. Abo bai tini bubagra je chini bagwi choba khlai tongmani, national state o simi ya, national level o simi ya, international level o thang chini bubagra chini bai khorang wngwi ri tong. O hani Tiprasa rok, o hao kusung kusung tongwi tongnai rok tini deprive wngwi tong. O deprive mano chini odhikar phirok ni phina bagwi chwng chini odhikar sano. Phiya ba omo uansuk nangnai. Chwng tini kamio rape khaijagwi bichar manya, kaisa bujagwi bichar manya, kunu justice manya chwng. Norokno ang teisa recall khaina muchung phiro. Thanai TTAADC ni election ni result ni salsa swkang Mohanpur SDM office o chini bubagrano buini dophar attack khaima norok nuk khna. Muitu tong khna. Hai diba? Muitu tong khna ble? Boge na ble? Gabana ang sana muchungo. Tini o hani bubagra 184 na 184 king ni bwthwi 186 ni bubagra. Boss tini attack khaijakmani justice maya. Chwng ki justice manai de? Maya? Aboni bagwi tini thani, thani jorabo chini fireman takhuk Bisu Debbarma bwtharjakmani bichar maya. Chini takhuk Montri Lal Kaibi bwtharjakmani bichar maya. Chini Durga Chandra Rangkhol SA bwtharjakmani bichar maya. Kwbangma chini tongo. Robi Liton bwtharjakmani bichar maya. Aboni bagwi tini bubagra tamsa, chwng bichar mana hinkhe chini ha chini sachwng na hinkhe, chini ha chini odhikar na hinkhe, chwng chini separate state wngwi chwng o hao chwng thangnani nangnai. Omo ya je chwng je separate state je Greater Tipraland sano mane chwng kunu jatini birudhe ya, kunu jatini birudhe ya chwng, kunu rajnetani birudhe ya, kunu dhormoni birudhe ya. Chwng songbidhan, pobitro songbidhan je tongo, joto jatino equality, rights twi chwng thangnani chini odhikar tongo. Omo hai khe chwngbo chini odhikar manani chwngbo kaisa rights tongo. Kwbangma borok chwngno, buini dophar chwngno bengaio. Buini dophar tamo hin bengkhe, omorok ba uncivilized bla, kunu siya ansa. Phiya borok chwng sana nangnai. Chwng uncivilized, chwng civilized. Tangwi hwnkhe chwng ri kanmani, chwng buini swnamjakno kanya. Tini oro je ringna naithok naithok, risa naithok naithok kanmani, obo joto nijini yago swnamjak. Amsai kwrwng chwng, obo chwng phwrwngjakmani ya. Chini achaimano je chwng ri phaio. Chini Hojagiri dance, World Wide Web. Hojagiri dance aske famous, obo borok hwnkhe chini Tripura hani. Chini Mizo dance samsino bamboo dance je khaimani. Omo aske famous North East o. Gabo chwng phwrwngjakmani chini achaimani chini talent, chini culture and rich. Gabo hai khe chwng chini borok chwng thangwi phai society o. Phiya ba tini chwng buini dopha bai chwng sekjakma, swklwkjakma, swklwkjakma chwng deprive wng sukha. Aboni bagwi chwng tini separate state khaina bagwi bubagra Greater Tipraland tini demand khai tongo. Aboni o jorao kwbangma chwngno tini confuse khaina phainai. BJP rang twi phainai, omok somok twi phainai, nono rang rwnai, nono promotion rinai phainai. Phiya ba ang sana muchungma hai se, tini je chwng deprive tongmani, lama kwrwi, hospital o doctor kwrwi, hospital o nurse kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, o je tongmani, je chini manthai sokthai je tongmani, rang kaisa jaga o joma wngwi tongkha. Chini je manthai, a rang tai election gana khai nokni nok nok thang buju thanai. Iko rang nahakha, nahadi, chwngno vote rwdi. Kintu a rang chini se abo. Election gana nok nok ro rang twi thanai, a rang chini se kintu. A rang no narwgwi tuni khangai. A rang no narwgwi abo chini rang se. Kintu vote hwnkhe, logi hwnkhe chwng bubagra rinai, tangwi hwnkhe chwng bubagra kwplai khlai chwng o hani permanent solution nango. Abo chini naharmung nai nangnai. Aboni bagwi tini kwbangma je fake promise khai thangkha, thanai jorao BJP rok tamo sakha, Rega ni 2000 rinai, miss call rwkhe chakri rinai, seven pay commission rinai, kwbangma fake promise khai thangkha, tamo kaisa promise khe fulfill khai. Tamo chini aro kormochari tong saiman, seven pay commission mara maka mamaya, chwng saimaya, but chwng je officially chwng maya wngkha. He ba? Nge tabuk bubagra le kunu fake promise khlaiya. Norokno ang kaisa no example ri kwlangnai. Thanai Dosram o, Madhobari Dosram o chini takhuk chwng khorok ba kokjak kha. CAB ni bino kastani khagak tei guli laikha. Bono chwng election swkang kok rimani kwrwi. Chwng election jiti phaikha hwnkhe borok job rwnai hinwi. Phiya ba chini bubagra aswk khe maya gwnang. Aswk khe kubui hamjakmani chini dophano. Bo tamo sakha, Je borok dophani bagwi khakla guli chagwi se khakla twi guli par khai mano hwnkhe, bono chwng bini je borok chukya wngkha bono chwng bono nainani odhikar kwrwi de tong. Aboni bagwi tini bubagra Tipra Motha ADC hapango phaima logi logi no bono job offer twlangwi bubagra thangwi yapharwi rio. Aboni bubagra kubui hamjakmani. Hwnkhe chwng sada chwngbo Greater Tipraland manwi thangkhe chini oro bisingo kwbangma chini youth ni je tongnairok, baksa ba businessman wngnai, baksa politician wngnai, baksa DM, SDM, TCS officer mang wngnai, omo khe chini bisingo chwng ma kolai. Gabon bagwi specially ang youth rok request khlaina muchungo, chwng jotono sai mano youth khe chini society ni backbone, jephru chwng somaj kwrak wngkha khe aphuru chini dopha bo kwplai wngnai. Aboni bagwi bubagra chini youth rokno belai kheno priority rio. Aboni bagwi chini youth rok belai kheno strong ma wngnai, united ma tongnai. Bwskango je one last ni choba no kwplai khaina bagwi chini bubagrani sampli o tongwi chwng joto thansa khlai okra chakra cherai khonai joto mili chwng phakya khe chini one last ni choba no tei kebo kasui maliya. Bubagrani choba je one last ni Greater Tipraland choba chwng kwplai wngnai no wngnai. Abo chwng bwskango chwng nukna thangwi tongo. Tini bisi kolok kok sagra, bwskango tei chini chief guest rok kaham kaham kok sanai, norokni bagwi norok khwnai narwkdi, haino hai. Belai kheno chini joto leaders rokno ang khoroksa khoroksa khe belai kheno khakchangma yapharo, tini omswk jorao nokni belai